Wel, prawn da, croeso cynnes i chi i roedfa y pnawn yma'n enw yr arglwydd Iesu Grist. Emyr yn arwen ni eto pnawn yma. Ni diolch am yr hyn i wedi derbyn yn barod oddi wrth yr arglwydd. Gwna'n edrych ymlaen i glywed beth sydd wedi Duw i ddweud wrthon ni yn iair heno. Mae yna baned fel arfer diod ar ôl roedfa ei orffen ac yna gan bod eto gwylio'r ysgol wedi cychwyn dim ond cwrdd gweddi sydd wrthos hon, nos Fawrth, yma am 7:45 neu gobeithio, os bod pethau'n gweithio ar-lein hefyd. Cwrdd gweddi wythnos i nos Fawrth, ond mae'n cwrdd gweddi ydy Mawrth yma. Ac yna, casgliad y mis, yn mynd waith Heledd Job, ac yna y Sul nesaf, bydd Gwyn Davies yn arwen ni, yn y ddwy oedfa. Bod i Sul cynta'r mis, does dim oedfa Sul nesaf, felly cofiwch oedfa Sul nesaf, ond dim oedfa gymyn. Dyna'r coeddiadau, ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd ddew ni yn diolch ti at yr un sydd yn llawn cyfo ac yn dy ras di bod ti wedi rhannu yn y cyfoeth hwnnw gyda ni. O arglwydd ni'n diolch i ti bod Iesu Grist, yr un mwyaf cyfoethog, wedi dod yn un tlawd. Yn ydyn unig cael ei roi mewn preseb fel baban, ond i hongian ar groes fel dyn. Ac arglwydd, yn ei diolch i ti trwy i glodi fe, bod ni'n derbyn y gyfoeth di. O arglwydd ni'n gweddio heno trwy dair di. Byddwn ni'n diolch i ti am y cyfoeth pob dydd na ni'n profi o dy law di. Y dehilioni cyson tuag ato ni. Arglwydd ni'n gweddio hefyd, y byddwn ni'n gweld mae Crist ei hun yw'n trysor ni. O arglwydd, helpa ni, os gweld y fydd yn dda, trwy desbryd lan di heno, i ni hoelio'n llyged arno fe, eto i ddysgu ganddo fe, i dyfu mewn ffydd ynddo fe, ac iddo fe gael yr holl ogoniant mewn ei heiddi. Amen. Ni'n mynd i barhau addoli trwy ganu rhif 10 yng Nghrymawd 2. Bydd yn welediad fy nghalon am byw. Ar gan yma yn dyheu i ddew fod yn bopeth yn ein bywydau ni. Mae'r pedwerydd pennill yn dweud hyn, yn arbennig o berthnasol heddi. Ni fynaf gyfoeth, na chlodydd y byd, ti yn etifeddiaeth yn awr a phob pryd, tydi yn unig yn ddew yng nghalon ni, brenin y nefoedd fy'n rhysor o'i ti. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu dyn gilydd. Nos
Wedys i bore yma bod ni fel pobl, fel cymdeithas a'n diwylliant ni, dyn ni ddim yn hoffi siarad am arian. Dwi ddim yn beth polite i drafod yn aml iawn. Ac wrth gwrs, mae yn bwnc sydd angen cael ei thrin yn ofalus. Eto, fel glywon ni bore yma, mae arian ac arian garwch yn broblem cyffredin tu hwnt. Mae'r Beibl yn sôn, yr arglwydd Iesu yn sôn am hudoliaeth golyd, fod arian yn rhywbeth sydd bron o bod yn gallu'n hudo ni. Mae'n gallu bod yn beth twyllodrus iawn. Ac wrth gwrs, dyn ni fel Cristnogion a'n eglwysu ni ddim wastad wedi cael hyn yn iawn. Neu mae yna enghreifftiau o leia o bobl sydd wedi galw eu hunain yn Gristnogion ac wedi dweud bod nhw'n rhan o eglwys Crist, ond yna wedi defnyddio eu sefyllfa nhw mwyn manteisio yn ariannol ar eraill ac mwyn elw. Ac mi eisiau ni fod yn ofalus iawn o hyn yn does i ni eisiau osgoi unrhyw awgrym bod ni dim ond eisiau i bobl ddod i'r eglwys os oes dyn nhw arian i gyfrannu. Ni wrth gwrs ddim eisiau unrhyw awgrym bod cael eich achub yn rhywbeth i chi'n gorfod talu ar ei gyfer e. Na, ddim o gwbl. Mae cynnig yr efengil yn rad ac am ddim a mae e i bawb. A mae eisiau ni felly fod yn ofalus, yn ddidwyll ac yn gyfrifol. Ond wrth gwrs y perygl, fel sy'n aml yn wir, yw bod ni'n mynd reit i'r pegwn arall wedyn, yn dyfa, byth yn siarad am arian. A felly, fel Cristnogion, ddim yn meddwl trwy yn ofalus, wel, beth yw ein agwedd ni at arian? Beth yw ein cyfrifoldeb ni gyda'n arian ni? A felly, gan bod ni wedi dechrau ar y pwnc bore yma, o'n i'n meddwl, wel, mae'n gyfle, o'n i barhau i feddwl ychydig am hyn heno. A felly, fi eisiau ni droi at ail lythyr Paul at y Corinthiaid. Ac yn ni'n mynd i ddarllen rhan o benod 8 ac yna ymlaen i benod 9. Felly, ail Corinthiaid penod 8 ac adnodau 1 i 15 o benod 8 ac yna byddwn ni'n neidio ymlaen i ddechrau penod 9. Nawr y cyd-destun fan hyn, mae Paul yn sôn am casgliad ariannol. Oedd yn cael ei gymryd gan eglwysi gwahanol ac yn mynd i gael ei anfon at Gristnogion tlawd Jerusalem. So mae yna gyd-destun penodol, ond y gobeith yw gallu tynnu allan rai egwyddorion fwy cyffredinol. Gan bod e'n ddarllenu'r chydig yn hir, ni'n mynd i just torri, neidio dros y ran canol, o adnod 16 ymlaen, lle mae Paul yn sôn am y rai oedd wedi anfon i gymryd y casgliad a mynd o fe i Jerusalem. Wel, gadewch i ni ddarllen te ail Corinthiaid penod 8, dechrau yn yr adnod gyntaf. Fe garem i chwi wybod, gyfeillion, am y gras a roddwyd gan Dduw yn yr eglwysi ym Macedonia. Felly eglwysi fel Philippi, Thessalonica a Berea. Iddynt gael ei profi'n llym gan o'r thrymder, gorlifodd cyflawnder ei llawenydd a dyfnder ei tlodi yn gyfoeth o heilioni ynddynt. Rwyf yn dist iddynt roi yn ôl ei gallu, a'r tu hwnt i'w gallu, a hynny o'i gwirfodd ei hunain. Gan ddeisif arnym yn dair iawn am gael y fraint o gyfrannu tuag at y cymorth i'r saint. Ac eithant ymhellach na dim y gobeithiais amdano, gan ei rhoi ei hunain yn gyntaf i'r arglwydd ac i ninnau yn ôl ewyllus Duw. Felly rydym wedi gofyn i Titus orffen y gwaith grasusol hwn yn eich plith yn union fel y dechreuodd arno.
Ym mhob peth yr ydych yn helaeth, yn eich ffydd a'ch ymadrodd a'ch gwybodaeth, yn eich ymroddiad llwyr, ac yn y cariad a enynwyd ynoch gan ein cariad ni. Felly hefyd byddwch yn helaeth yn y gorchwyl grasusol hwn. Nid fel gorchymyn rwyf yn dweud hyn, ond i brofi didwylledd eich cariad chwi, trwy sôn am ymroddiad pobl eraill. Oherwydd rydych yn gwybod am ras ein harglwydd Iesu Grist. Fel y bu iddo, ac yntai yn gyfoethog, ddod yn dlawd dros o chwi. Mwyn i chwi ddod yn gyfoethog trwy ei dlodi ef. Yn hyn o beth roi fy marn yr wyf, a hynny sydd orau i chwi, y rhai a fi'n gyntaf, nid yn unig i weithredu, ond i ewyllysio gweithredu y llynedd. Nawr, gorffennwch y gweithredu yn ôl eich gallu, fel y bydd y gorffen yn cyfateb i eiddgarwch eich bwriad. Oherwydd os ydych yn eiddgar i roi, mae hynny'n dderbyniol gan Dduw. Ar sail yr hyn sydd gan rhywun, nid yr hyn nad yw ganddo. Nid fy mwriad yw cael esmwythadu eraill ar drail gorthrymder i chwi, ond eich gwneud yn gyfartal. Yn yr amser presennol hwn, mae'r hyn sydd dros ben gen eich chwi yn cyflenwi ei diffyg hwy. Fel y bydd i'r hyn sydd dros ben ganddynt hwy, gyflenwi eich diffyg chwi maes o law. Cyfartaledd yw'r diben, fel mae'n ysgrifenedig, hanes yr mana yn yr anialwch, nid oedd gormod gan y sawl a gasglodd lawer, na ffrinder gan y sawl a gasglodd ychydig. Ac yna ni'n neidio ymlaen i ddechrau pennod 9. Nid oes dim angen i mi ysgrifennu ato chwi ynglyn â'r cymorth i'r saint. Gôn am eich eiddgarwch, a byddaf yn ymffrostio amdano ac amdano chwi wrth y Macedoniaid, ac yn dweud bod Achaia, hynny yw lle roedd Corinth, wedi ymbaratoi y llynedd, a bu eich sil yn symbyliad i'r rhan fwyaf ohonynt. Rwy'n anfon y brodyr mwyn sicrhau na cheir ein hymffrost amdanoch yn ofer yn hyn o beth, ond eich bod yn barod fel y dywedais y byddech. Byddai'n beth chwythig pe deiau Macedoniaid gyda mi ac cael yn amharod, ac felly i ni, heb sôn amdano chwi, gael ein cywylyddio am fod mor sicr ohonoch. Dyna pam teimlais ei bod yn angenrheidiol gofyn i'r brodyr ddod atoch o'n blaen ni a threfnu ymlaen llaw yr oeddech wedi ei haddo o'r blaen. Felly byddai'n barod i mi yn rodd heilioni, nid rodd cybyddod. Cofiwch hyn. A heio yn bryn, a fed yn bryn. A heio'n hael, a fed yn hael. Rhaid i bawb roi o wirfodd ei galon, nid o anfodd neu o raid, oherwydd rhoddwr llawen mae Duw yn ei garu. Mae Duw yn gallu rhoi pob gras i chwi yn helaeth, mwyn i chwi ar ben eich digon bob amser ym mhob peth allu roi yn helaeth i bob gwaith da. Fel mae'n ysgrifenedig, gwasgarodd ei roddion ymhlith y tlodion. Mae ei heilioni'n para am byth. Bydd yr hwn sydd yn rhoi had i'r heiwr a bara iddo yn ymborth yn rhoi had i chwythau ac yn ei amlhau. Bydd yn peri i ffrwyth eich heilioni gynyddu.
Ym mhob peth, cewch eich cyfoethogi ar gyfer pob heilioni, a bydd hynny trwm ni yn esgor ar ddiolchgarwch i Dduw. Oherwydd mae'r cymorth a ddaw o'r gwasanaeth hwn, nid yn unig yn diwallu anghenion y saint, ond hefyd yn gorlifo mewn llawer o ddiolchgarwch i Dduw. Ar gyfrif y prawf sydd yn y cymorth hwn, byddant yn gogoneddu Duw am eich dod i efengyl Crist. Yr efengyl o'r ydych yn ei chyffesu, ac am heilioni eich cyfraniad iddynt hwy ac i bawb. Byddant yn hiraethu amdanoch ac yn gweddio ar eich ran oherwydd y gras ragorol a roddodd Duw i chwi. Diolch i Dduw am ei rodd anrheithadwy. Amen. Amen. Nawn ni weddio, dyn gilydd. Ie, arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti am dy rodd anrheithadwy di tuag ato ni. Arglwydd ti yw y Duw sydd wedi'n creu ni, ac arglwydd rwy ti wedi bod mor hael wrtho ni. A ti sydd yn rhoi popeth ac yn cynnal y bydysawd trwy dy air. Ac arglwydd, be sydd gennym ni? Nad ydyn ni wedi dderbyn. Wel, dim arglwydd, mae popeth yn dod gen i ti. Pob rhodd da yn dod o'th lawd i. Da, ni'n diolch bod ti wedi rhoi yr rhodd gorau i gyd, yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch fod wedi dod i ganol tywyllwch a thlodi y byd hwn. Diolch fod wedi gwacau ei hun o'i ogoniant a wedi dod ar ffurf gwas. Diolch fod wedi dod i wasanaethu ac i roi ei fywyd yn brydwerth dros lawer. A ni'n diolch nawr am y gras yna sydd wedi cael ei roi i ni. Diolch dy fod ti yn gosod ni'n rhydd. Ni'n rhydd o'n pechod. A diolch am hynny. A ni'n rhydd o ganlyniadau ein pechod. Diolch am hynny. Ac ni'n rhydd hefyd o afael y byd yma a'i bethau. Arglwydd, pethau oedd arfer bod mor bwysig i ni. Y pethau hynny oedd ar un adeg yn ein rheoli ni. Arglwydd, ti yn gallu gosod ni'n rhydd o'r pethau hynny. Ni nawr yn gallu bod yn hael tuag at eraill. Ni ddim yn gorfod dal gafel i bethau. Ni ddim yn gorfod chwennych. Ni ddim yn gorfod casglu trysorau ni'n hunan. Arglwydd, na, ti'n gosod ni'n rhydd i roi eraill yn gyntaf. A mae nid yn y byd yma mae'n trysor ni. Ond arglwydd yn y nefoedd, yn o ti dy hun. Arglwydd, ni'n diolch i ti felly am dy heilioni a dy gariad di tuag ato ni. A ni yn gweddio nawr am dy help di. Dad, ni di meddwl yn barod heddi, mor beryglus mae cyfoeth yn gallu bod. Mor dwyllodrus mae'n calonau ni'n gallu bod. Ac arglwydd, mor rwydd mae'r pethau mae'n gallu'n maglu ni. Ac ni'n gofyn am dy gymorth i felly, ni'n gofyn am ddoethineb, ni'n gofyn am nerth. Ni'n gofyn am gael bod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist yn ein holl bywyd a'n holl ymddygiad ni. Os gweli di fod yn dda. Dad, helpa ni nawr. Helpa ni i wybod siwd i dderbyn a siwd i ddefnyddio a siwd i ymateb i'r hyn ein ni'n ei ddarllen yn dy air di gyda'n gilydd. Dad, ni di meddwl bore yma am yr gwahaniaeth enfawr sydd yn ein cymdeithas rhwng yr mwyaf cyfoethog a'r tlota. Dad, ni yn gweddio bydde di yn gweithio
cyfiawnder yn ein dydd ni arglwydd. Yn gweddio bydde di yn trigarhau ac arglwydd yn gwasgaru dy roddion di, yn hael i'r newynog, i'r tlawd, i'r anghennus arglwydd. Ac bydde di yn tostyrio wrth y rai sy'n mewn angen. Da ni'n gofyn ei di'n helpu ni fel dy bobl di i estyn llaw trigarog at y rai o'n cwmpas ni ac i rannu rhywbeth o dy gariad di. Ac arglwydd, helpa ni rannu dy air di. Helpa ni i roi yr hyn sydd ei angen fwyaf ar y fengil ei hun. Arglwydd, clyw ein gweddi ni, felly ni'n cyflwyno'n hunan nawr i ti, yn cyflwyno pob un o aelodau yr eglwys hon, yn ei amrywiol sefyllfaoedd a'i amrywiol anghenion. Dad, trigar hawrth ni. Am bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto, ni'n mynd i ganu rhif 9 yn yr atodiad. Datguddiau i mi'n gyson y groes ar galfari. Mae'r bennill ola'n dweud hyn. Wrth y groes diolchaf am ras a ddaeth mewn pryd. Minnau'n byw, heb obaith, heb grist, heb ddew yn y byd. Diolchaf am y cyfoeth a ddaeth i mi, yr un tlawd, trwy glodi'r un cyfoethog y mab a ddaeth yn frawd. Nawn ni sefyll i ganu.
Felly bore yma, fe glywon ni am ddyn. Dyn cyfoethog, iawn, nath holi yr arglwydd Iesu Grist beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol. Beth sydd angen i fi wneud i gael bywyd tragwyddol. A doedd e ddim yn hoffi'r ateb, dderbynio fe. Ateb yr arglwydd Iesu Grist i'r gŵr hwnnw oedd dos a gwertha y cwbl sydd genes i, popeth, a ro y cwbl i'r tlodion. Nawr fel gwelwn ni bore yma, sefyllfa eithriad hynny. Mae'r arglwydd yn galw arno ni gyd i roi lan ein eilinod, ein diwiau bach ni, y pethau hynny ni'n addoli, ni gyd yn gorfod gwneud hynny, ond rhywbeth eithriadol oedd yr hyn ddwedodd e wrth y gŵr yna. A mae yna eithriadau yn bodoli, ac mae yna bobl yn hanes yr eglwys a pobl heddi sydd falle di darllen Marc pennod 10 a di dod i'r casgliad, mae'r arglwydd yn gofyn i fi wneud hyn. A maen nhw'n gweithredu ar hynny, a maen nhw yn rhoi i arian nhw i gyd i ffwrdd. Wel, ond nid y norm yw hynny. Mae rhaid ni sylweddoli hynny. Dyw Iesu ddim yn gofyn hynny gan bawb, nid dyna'r norm. Felly, os i ni wedi dod yn Gristion, os i ni wedi ymateb i galwad yr Efengyl, os i ni wedi edyfarhau am ein pechod a wedi troi cefn ar yr eilinod hynny, beth bynnag yw'r eilyn yn ein bywyd ni, mae hwnna wedyn yn gadael y cwestiwn, wel, beth amdano ni nawr? Os i ni ddim yn mynd i roi'n holl arian ni i ffwrdd a gwerthu'n holl eiddo a roi'r cwbl i ffwrdd, beth i ni'n mynd i wneud gyda fe? Ydyn ni'n rhydd i wneud beth bynnag ni eisiau? Ac gwario a defnyddio yr adnoddau hynny sydd bynnag ni'n gweld yn dda? Wel na. Na. Achos hyd yn oed os i ni ddim yn rhoi'r cwbl i ffwrdd, mae'r Cristion yn ymwybodol bod ein bywyd ni ddim yn eiddo i ni mwyach. Os ych chi wedi cael eich achub, os ych chi wedi dod yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu Grist, os ych chi wedi dechrau ei ganlyn a di sylweddoli y pris mae e wedi talu mwyn eich prynu chi i ryddid ac i fywyd, yna o hyn allan, dyw'ch bywyd chi ddim yn eiddo i chi. A dyw'ch doniau chi ddim yn eiddo i chi. A does dim byd sydd gyda chi mewn gwirionedd yn eiddo i chi. Mae'r cwbl yn eiddo iddo fe. Yr gair sy'n siŵr o fod yn crynhoi y syniad yma ore yw'r gair stiward. I ni'n stiwardiaeth. Stiwardiaeth. Mae gennym ni stiwardiaeth. Mae yna bethau mae Duw wedi rhoi un gofal ni, a ni angen penderfynu sut i ddefnyddio'r pethau hynny nawr. Sut i'w defnyddio nhw mwyn y deyrnas. Mae'r Testament Newydd yn sôn am yr pethau i ni fod defnyddio ein arian a'n eiddo ei mwyn nhw. I ni fod i gefnogi gweithgarwch yr eglwys leol. I ni fod i gefnogi gwaith cenhadol mewn meysydd eraill. I ni fod i, fel sydd yn ni fan hyn, cwrdd ag anghenion, Cristnogion eraill ac pobl eraill hefyd sydd mewn angen. Nawr mae Paul yn delio, fel wedes i, efo rhywbeth penodol fan hyn, casgliad penodol at ddigwyddiad penodol. Ond fi'n credu bod yna egwyddorion clir i ni'n gallu codi o hyn. Yn bod ni ddim yn gorfod rhoi popeth i ffwrdd yn syth, fel nath y dyn yn y bore yma, i ni fod i roi. Bod ni ddim yn rhoi popeth i ffwrdd ar unwaith, i ni fod i edrych nawr ar yr hyn sydd gyda ni, a gofyn sut gallai ddefnyddio hyn
ei fwyn e. Wrth gwrs, dyw hyn ddim yn sioc. Mae dylse fe ddim fod yn sioc. Mae'r egwyddor sylfaenol yma yn llifo naturiol o'r Efengyl i ni'n ei gredu ac yn ei ffrygethu. Drychwch eto, falle'r man sy'n crynhoi'r cwbl yw pennod 8 adnod 9. Oherwydd rydych yn gwybod am ras ein harglwydd Iesu Grist. Fel y bu iddo, ac yntai yn gyfoethog ddod yn dlawd dros y chwi, mwyn i chwi ddod yn gyfoethog trwy ei dlodi ef. Os mae dyna, mae'r arglwydd wedi wneud drosto ni, wel beth felly ddylse'n ymateb ni fod? Sut mae roi yn edrych? Sut mae bod yn stiwardiau da o'n adnoddau ni yn edrych? 3 pheth fi eisiau tynnu allan heno. Y peth cyntaf yw hyn, i ni fod i roi yn gyfrifol. Okay? Ni fod i roi yn gyfrifol. Neu os oes well da chi, ni fod i roi yn ôl ein gallu. Okay? Nawr mae yna adegau lle byddwn ni yn stretcho'n hunan. Okay? A mae Paul yn sôn am y Macedoniaid bod nhw ddim wedi gallu stopo'i hunan a wedi mynd tu hwnt i'w gallu i ryw raddau. Nawr ni ddod nôl at hynny mewn ychydig bach, ond yn gyffredinol, dyma lle ni angen dechrau, i ni fod i roi yn gyfrifol. I ni fod i roi yn ôl ein gallu. Hynny yw, pan chi'n dod yn Gristion ac yn dod yn rhan o'r eglwys, does na ddim ffi, does na ddim pris penodol, does na ddim tal mynediad sydd yr un peth i bawb. Na, dim byd felly, achos mae'n sefyllfa ni gyd yn wahanol. Mae hynny'n dod drosodd sawl gwaith yn dydy, felly pennod 8 adnod 3, nath y Macedonia droi, wel, gyntaf gyd yn ôl ei gallu. Ac yna, adnod 11, mae'n dweud, gorffennwch y gweithredu yn ôl eich gallu. Ac yn adnod 14 hefyd, mae'n sôn am yr hyn sydd dros ben gennych chwi. Hynny yw, ar y foment, mae gennych chi rhywbeth chi'n gallu ei roi, felly mae eisiau chi ddefnyddio fe. Ac yna pennod 9, adnod 10, mae'n dweud fod Duw yn rhoi had i'r heiwr a bara. Hynny, mae fe rhywbeth i'w roi a rhywbeth i gynnal ei hun, felly mae yna allu yna i roi. Dyma lle ni'n gorfod dechrau, ynddo fe? Gofyn, wel, beth sydd gen i? Faint sydd gen i? Beth yw fy sefyllfa i? Beth yw fy ngallu i roi? Achos wrth i ni'n wneud hynny, ni'n cydnabod yn syth mai stiwardiaid ydyn ni. Hynny yw, beth mae Duw wedi rhoi i fi? A mi eisiau bod yn onest am hynny. Chymod, dim pwynt dechrau gyda, wel, fi eisiau rhoi 1,000,000 o bunnoedd. Bydd hwnna'n gret, ond fi ddim yn gallu. Does dim gen i'r adnoddau i wneud hynny. Nawr, sut i ni yn mynd i gallu roi? Wel, mae'n gallu digwydd mewn sawl ffordd, yn dydy. A'r ffordd amlyca, y ffordd naturiol, yw bod ni'n gweithio. Yn yr patrwm cyffredinol ni'n gweld yn dyfa, yn yr ysgrythyr, yn y byd. Os i ni'n byw ac yn iach, os oes gennym ni'r gallu, i ni'n gweithio. A mae yna dal o ryw fath, mae yna gyflog o ryw fath, mae yna enillion neu cynnyrch neu ffrwyth o ryw fath yn dod o'n gwaith ni. Mae Duw di roi, falle dawn, i ni weithio mewn ffordd penodol. Mae di roi nerth i ni weithio mewn rhyw ffordd penodol. A felly bod yn stiwardiau da yw defnyddio hynny yn y lle cyntaf. Nid dibynnu ar pobl eraill, nid diogi, nid segira. Mae yna degau lle falle ni yn sal. Mae yna degau lle ni yn wan. Ni ddim yn gallu gweithio. Ni yn mynd yn ddibynnol ar eraill. Ond os ni'n gallu,
Rhan o fod yn stiwardiau da yw bod ni yn gweithio fel bod gyda ni rhywbeth i'w gyfrannu i eraill. Nawr, wrth gwrs, mae arian yn gallu dod o lefydd eraill hefyd. Falle newch chi ffindo bod yna rhyw ffynhonnell arian arall, neu rhyw adnoddau eraill yn dod i chi o fan arall. Weithiau, bydd trychineb yn dod. Ie, bydd salwch. Ie, bydd yna rhyw ddamwain. A bydd hynny'n cwtogi ar ein gallu ni. Y pwynt yw hyn. Mae'n gallu ni yn mynd i amrywio'n fawr. A felly, mae'n rhywbeth i ni'n gorfod ystyried. Mae'n rhywbeth i ni yn gorfod gofyn am help yr arglwydd, doethineb i weld e. A mae rhywbeth hyfryd am hyn yn does. Bod Duw eisiau ni roi yn gyntaf i gyd yn ôl ein gallu. Os ych chi'n dlawd, chi'n rhoi yn ôl eich gallu. A mae Duw yn derbyn ac yn defnyddio ac yn anrydeddu hynny. Os ych chi'n gyfoethog, chi'n rhoi yn ôl eich gallu chi. A mae'r arglwydd yn defnyddio hynny hefyd. Mae'n sefyllfaoedd ni gyd yn wahanol. Mae rai yn hŷn, mae rai yn iau. Mae rai ohono ni yn briod, mae eraill yn ddi-briod. Mae gan rai ohono ni rieni neu aelodau o'r teulu i ni a chyfrifoldeb drostyn nhw. A mae e'n gyfrifoldeb. Mae Duw eisiau ni i ofalu am ein teuluoedd. Dwi ddim eisiau ni fod yn anoeth yn y pethau hyn. I ni fod yn gyfrifol, ni fod i fyw yn ôl ein gallu. A byw o fewn ein gallu. Ni ddim fod yn ffôl. Ni ddim fod yn anghyfrifol. Ni ddim bod i wastraffu arian. Mae llawer o arian gallu cael ei wastraffu ar pethau dibwys. Na. Na, i ni fod i fyw yn ofalus, i fyw yn gyfrifol, i fyw yn ddoeth. Os ni'n gallu, ni fod i weithio mwyn gallu roi. Dyna'r peth cyntaf. Fi'n gweud, mae angen doethineb fan hyn. Gweddio bydd yr arglwydd yn helpu ni i weld, wel, beth yw fy sefyllfa i? Beth yw yr anghenion hynny fi angen cymryd gofal ohonyn nhw? Ac beth yw'r pethau fi ddim angen mwyach yn fy mywyd i? Beth yw'r pethau fi'n gwastraffu arian arnyn nhw? Felly ni'n rhoi yn ôl ein gallu. Ail egwyddor. Ni'n rhoi yn wirfoddol. A mae'n bwysig bod ni yn pwysleisio hyn. Mae ein rhoi ni fel Cristnogion yn wirfoddol. Does na ddim rhaid fan hyn. Does na ddim rheidrwydd fan hyn. Mae Paul yn pwysleisio fe, yn dydy? Mae'n sôn pennod 8, adnod 1, am y gras a roddwyd gan Dduw i'r eglwysi. Mae'n sôn yn adnod 3 bod nhw'n rhoi o'i gwirfodd. Yn adnodau 6 a 7, mae'n sôn am yr gwaith grasusol hwn. Adnod 8, nid fel gorchymyn rwyf yn dweud hyn. Adnod 11, mae'n sôn am eiddgarwch. Hynny yw bod yr Corinthiaid eisiau gwneud hyn. Ac yna pennod 9 ac adnod 7, yr un syniad eto. Rhaid i bawb roi o wirfodd ei galon. Nid o anfodd neu o raid, oherwydd roddwr llawen mae Duw yn ei garu. Ni'n rhoi yn ôl ein gallu, ond ni hefyd yn rhoi yn wirfoddol. Yn yr Hen Testament, oedd y gyfraith yn gosod allan faint oedd y bobl i roi. Fel arfer, ni'n gweud bod nhw'n degymau. Un rhan o 10. Y gwir yw, pan o'ch chi'n adio popeth lan, oedd e'n fwy na hynny. Mae'n drawiadol, neu gweud, dyw Paul fan hyn, bod e'n tynnu o'r Hen Testament ac yn tynnu'r egwyddorion gwahanol yma at ei gilydd, dyw e ddim yn cyfeirio at ddegymau.
Ni'n gorfod bod yn ofalus, argument from silence, nath Paul ddim gweud felly. OK, ond mae'n drawiadol, bydde fe wedi bod yn eitha rwydd ac eitha naturiol iddo fe gyfeirio at yr arfer yn yr hun gyfamod. Ond na'r pwyslais fan hyn yw ar ras, yn dyfa. Heilioni. Chi ddim gorfod roi, ond dylsech chi fod eisiau rhoi. Mae'n newid y ffordd chi'n meddwl yn dydy yn llwyr. Yn yw nath Iesu ddewis dod. Fe nath e ddewis gadael y nef. Oedd e ddim yn gorfod, nath e ddod o'i wirfodd. A felly ni nawr, ydyn ni'n gorfod rhoi? Wel na, ond fe ddylsyn ni eisiau. Pam? Wel achos bod ni'n ei garu e. Ac achos bod ni eisiau i eraill i ddod i'w adnabod e. Ac achos bod gennym ni gonsern a gofal dros eraill. Mae'n rhywbeth ddylse ddod yn hollol naturiol. So allai roi un darlun, chi'n meddwl am berthynas gŵr a graig. Maen nhw yn caru gilydd ac maen nhw'n priodi. Ac yn ar ôl y priodas, chi'n gallu dychmygu y gŵr neu'r wraig yn gofyn, pa mor angl fi'n gorfod cusanu hwn? Os rhaid i fi ddweud bod fi'n caru'r person na? Wel na, chi ddim gorfod. Ond chi eisiau. Mae'n rhywbeth chi'n naturiol eisiau i wneud. A felly'r gwir yw, fi'n trial gweud hwn yn ofalus, os ydych chi rhywun, Cristion, sy'n dweud bod nhw wedi profi gras Duw yn yr arglwydd Iesu Grist, os yw'r person yna ddim yn rhoi o gwbl, a dweud, wel, fi ddim gorfod, felly fi ddim mynd i, mae yna rhywbeth annaturiol fyna. Mae yna rhywbeth anghywir yna. Mae yna rhywbeth, bron yn gywilyddus fyna. Mae Paul bron am mynd mor bell â hynny, yn dydy? Mae'n trial atgoffa'r Corinthiaid o beth o'n nhw wedi dweud o'r blaen, beth o'n nhw wedi addo bydden nhw'n gwneud, yr eiddgarwch oedd gyda nhw. Mae'n dweud, gwrandwch, chi'n sôn am bod chi yn rhagori mewn gymaint o bethau fel doethineb ac yn y blaen. Wel, come on, dangoswch e fel hyn. Dangoswch eich diwioldeb chi trwy eich roi chi. Fel fi'n gweud, os ydych chi felly Cristion ac i agwedd nhw yw, wel, fy arian i yw hwn. Fi di gweithio ar gyfer hwn. Mae hwn di cael ei roi i fi. Fi'n gallu defnyddio fe unrhyw ffordd fi eisiau. Wel, ydy hynny'n wir? Ydy. Ond mae'n rhywbeth afiach am agwedd felly. Mae'n ddiddorol yn dydy, yr ffordd mae Paul yn sôn fan hyn am y roi, am y fel arwydd o ras Duw. Mae'n dod allan arbennig yn pennod 9, adnodau 14 ac 15. Mae'n dweud, byddant yn hiraethu amdanwch ac yn gweddio ar eich rhan oherwydd y gras ragorol a roddodd Duw i chwi. Diolch i Dduw am ei rodd anrheithadwy. Mae bron yr awgrym fan hyn fod roi yn ddawn ysbrydol, yn spiritual gift. I ni'n gallu roi yn wirfoddol oherwydd bod Duw yn rhoi'r gallu i ni wneud hynny. Nawr, gai ofyn i chi, faint ohonoch chi sy'n gofyn am y ddawn yna? Pan ni'n meddwl am doniau ysbrydol, yr gifts of the Spirit, pan ni eisiau i Dduw i weithio arno ni, ni'n aml iawn, byddwn ni'n hoffi gallu gwneud hyn, byddwn ni'n hoffi gallu gwneud y llall, ond beth am hwn? Ydyn ni yn gweddio byddai'r arglwydd yn helpu ni, yn cynyddu ein deheuad ni i roi, ein gwneud ni yn fwy parod i roi.
na'r ail beth. Mae'n rhoi ni yn wirfoddol. Mae'n dod o galon sydd yn gwerthfawrogi cymaint mae Duw wedi wneud drosto ni. A na mae'n un peth olaf eisiau ni sylwi arni. Ni'n rhoi yn ôl ein gallu a ni'n rhoi yn wirfoddol. Yn ola, ni fod i roi yn hael. Ni fod i roi yn hael. Sonia sy'n bod yma'n dod. Yn aml iawn, ni'n gallu dod at pethau gyda'r cwestiwn anghywir. Ni'n dechrau yn y lle wrong. A mae hynny'n aml yn wir gyda'r pwnc yma o rhoi. Mi'n siŵr bod llawer ohono ni'n dod at y cwestiwn yma a yn gofyn, wel, oes y rhaid i fi roi? Faint sydd rhaid i fi roi? Beth yw'r lleiafswm sydd rhaid i fi roi? Na, ni'n gofyn y cwestiwn anghywir fyna, ynddi ni? Yr cwestiwn dylsyn ni fod yn gofyn wir yw, wel, beth yw'r mwyaf gallai roi? Beth yw'r mwyaf allai fforddio i roi? Beth yw'r mwyaf hael gallai fod gyda fy mywyd i? O ystyried yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud trosto ni. O ystyried yr adnoddau mae Duw wedi fy mendithio i gyda, sut gallai ddefnyddio'r pethau yna i'r eithaf, ei fwyn e, ac lledaenu'r efengyl, ac lles yr eglwys leol, ac lles yr eglwys byd eang, ac lles eraill, nid just fi fy hun. Eto, mae'n dod drosodd dro ar ôl tro yn dydyn iddi, clywed am yr Macedoniaid yn 8 adnod 2, bod nhw yn gorlifo. Gorlifodd cyflawnder eu llawenydd a dyfnder eu tlodi yn gyfoeth o heilioni ynddynt. Ac yn adnod 7, Paul yn annog nhw, ym mhob peth rydych yn helaeth, a felly hefyd byddwch yn helaeth yn y gorchwyl grasusol hwn. Yna penod 9, adnod 5, mae eisiau i'w rhodd nhw fod yn rhodd heilioni, nid rhodd cybyddod. Cofiwch hyn, a heion bryn a fed yn bryn, a heion hael a fed yn hael. Adnod 11. Ym mhob peth cewch eich cyfoethogi ar gyfer pob heilioni. Ac adnod 13. Ar gyfrif y prawf sydd yn y cymorth hwn, byddant yn gogoneddu Duw am eich ufuddod i efengyl Crist, yr efengyl rydych yn ei chyffesu, ac am heilioni eich cyfraniad iddynt hwy ac i bawb. I ni fod yn hael, yn gymaint ag y gallwn ni, i ni fod dros ben llestri yn ein heilioni. Ni'n rhoi yn ôl ein gallu. Mae angen bod yn hollol wirfoddol, nid o dan reidrwydd. Ond dylsyn roi ni fod yn costio i ni. Mae'n ddyfyniad fi wedi defnyddio sawl gwaith dros y blynyddoedd gan C.S. Lewis, a fi'n credu mae'n dal rhywbeth pwysig fan hyn. C.S. Lewis yn dweud hyn: I do not believe one can settle how much we ought to give. I'm afraid the only safe rule is to give more than we can spare. In other words, if our expenditure on comforts, luxuries, amusements, etc., is up to the standard common among those with the same income as our own, we're probably giving away too little. If our charities do not at all pinch or hamper us, I should say they're too small. There ought to be things we should like to do and cannot do because our charitable expenditure excludes them. Nawr, dyw hynny ddim yn gwrthweud y pwynt cyntaf nes I ynglyn â roi yn ôl ein gallu. I ni fod I roi yn ddoeth.
I ni fod i roi yn synhwyrol. I ni fod i roi gyda golwg ar, wel, beth yw fy nghyfrifoldebau? Beth sydd ei angen arno fi ac ar fy nheulu a pobl sydd falle'n ddibynnol arno fi? Y broblem yw, yn aml iawn, ni'n meddwl bod ni angen mwy nag ydyn ni. C.S. Lewis fyna'n sôn yn dydy am comforts a luxuries ac amusements. Y pethau ni eisiau, ond ni ddim eu hangen nhw. Ac yn wir, dylswn ni fod yn rhoi rai o'r pethau hynny lan mwyn gallu bod yn hael. A mae hyn yn anodd. Mae mor anodd. Yn wir, fel glywon ni bore yma, mae'n amhosibl gyda dynion. Diolch i Dduw, gyda Duw, mae pob peth yn bosibl, a mae e'n gallu rhoi nerth i ni wneud hyn. Ond ni'n gwybod yn dyn, mae mor anodd, achos y gwir yw, y mwyaf sydd gyda ni, y mwyaf ni eisiau yn aml iawn, ynddo fe? Y mwyaf barus i ni'n mynd. A ni'n mynd i arfer gyda rhyw ffordd o fyw, rhyw lifestyle. Ac yna falle bod ni'n cael codiad cyflog, neu mae yna rhyw windfall, mae yna rhyw arian yn dod o rywle, a yn syth ni'n meddwl, wel, bydd hwn yn gadlu fi wneud mwy. Falle bod digon gyda ni. Falle bod ni ddim angen gwario mwy arno ni'n hunan. Na, falle bod y pethau hynny yn fodd i ni fod yn fwy ac yn fwy hael. Ie, unwaith eto, fel yr arglwydd Iesu Grist. Yr un a gyntau'n gyfoethog, a ddaeth yn dlawd drosto ni, mwyn i ni ddod yn gyfoethog trwy ei dlodi e. Wel, mor anodd yw hyn i weithredu, unwaith eto, byddwn ni ddim ar ein colled. Bydd ni ddim ar ein colled. Nethwch chi sylwi sawl gwaith yn y ddwy bennod yna, mae Paul yn sôn am lawenydd. Mae'n sôn am ddiolchgarwch. A mae yna rhywbeth yn hyn. Y mwyaf ni'n roi, y mwyaf llawen byddwn ni. Mae yna rhyw lawenydd yn dod o roi i eraill. Llawenydd i ni, ond hefyd llawenydd iddyn nhw. Mae Paul yn sôn yn dydy am yr saint yma yn Jerusalem, yn ei newid, yn ei tlodi, a'r ffordd bydden nhw yn gallu cyd-lawenhau. Mae yna adnod trawiadol yn yr Hen Testament yn 1 Chronicle. 1 Chronicle, pennod 29. Ac adnod 9. A'r bobl yn casglu fan hyn. Dafydd yn casglu ar gyfer y deml byddai'n cael ei adeiladu. A ni'n darllen 1 Chronicle 29, adnod 9. Yr oedd ei heilioni yn achos llawenydd i'r bobl, am ei bod yn offrymu i'r arglwydd o'i gwirfodd ac a chalon berffaith. O'n nhw'n fwy tlawd? O nagon. O'n nhw'n fwy cyfoethog nag oedden nhw cyn roi. Oedd y llawenydd yna o allu roi hyn at waith yr arglwydd. Chi'n gweld, beth bynnag yw yn sefyllfa ni, beth bynnag yw'n gallu ni heno. Os yw'r arglwydd wedi rhoi llawer i ni, neu os wedi rhoi ychydig i ni, os y'n ni'n dal mlaen i'r pethau yna, fe gawn ni fwynhad ganddyn nhw, siwr o fod, am ychydig, am gyfnod. Ond os ni'n rhoi yn ôl ein gallu, rhoi yn wirfoddol, a rhoi yn hael, fe gawn ni'r llawenydd yna o weld yr arglwydd yn defnyddio yr ychydig yna i wneud rhywbeth tragwyddol. Byddwn ni'n gallu gweld yr arglwydd yn gweithio.
yn ein eglwys ni, a gweithio mewn eglwysi eraill, a gweithio yn y maes cenhadol, a gwybod mae yna rhywbeth yn digwydd fyna, a fi wedi cyfrannu ychydig bach ato fe, ond i fi mynd i allu llawenhau a mwynhau ffrwyth hynny am dragwyddoldeb. Ni angen roi'n hael, fel mae'r arglwydd wedi roi'n hael i ni. Mwyn ei enw, amen. Na ni weddio. Arglwydd i ni di meddwl am bethau a digon heriol. Bore ma heno. Arglwydd ti'n gwybod mor anodd yw hi. Yn aml iawn i ni i asesu ein sefyllfa ni yn onest. I weld beth sydd ei angen arno ni, i weld beth sydd yn ddoeth. Arglwydd i ni yn aml yn gallu mesur ein hunan yn ôl safonau'r byd, a cymharu'n hunan gyda rheini sydd yn fwy cyfoethog na ni o lawer, a rai falle sydd yn dlotach na ni. O arglwydd, helpa ni i gael mesur cywir o'n gallu ni. Trwy dy ras awn ni i roi ysbryd yno ni sydd, sydd eisiau rhoi o'n gwirfodd a roi yn llawen, a arglwydd, helpa ni. Helpa ni fod yn hael. Ti wedi rhoi cymaint i ni fel eglwys. Helpa ni i roi yn hael ac arglwydd. Gad i ni weld y ffrwyth hynny. Os gweli di fod yn dda. Gad i ni weld y deyrnas di yn dod mewn grym. Gad i ni weld yr eglwys yn tyfu yn fyd eang. Gad i ni weld pobl yn dod i glywed am yr arglwydd Iesu Grist ac yn dod i gredu ynddo fe. Arglwydd, gogyneddau dy enw mawr di. Am bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu wrth i ni orffen rhif 43 yn yr atodiad. Pa fawredd yw'r gogoniant hwn ddewiso ddod yn ddim. Cyfnewid gwychter nef yn nef am fyd mor glawd a llwm. Daeth Duw yn un ohono ni tu hwnt i ddeall di'n rhyfeddu mwy a wnaf bob tro clywai'r hanes hwn. Beth naf, ond plygu glin. A ddolaf ger dyfron. A dyfod fel yr wyf, offrwm fydd fy mywyd oll. Nawn ni sefyll i ganu.
a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fyddo gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.